gwetha puso ka seemo sa basarwa. Banana ba thathelelwa ka go tsaya ditshwetso tse di maleba mo dikgwebong. Ditlhopha tsa setšhaba tsa bana ba ba ko tlase ga 10 di leba dikgaisanong tsa World Cadet Chess Championship 2025 kwa Kazakhstan. Motho dumela re ga sa ka thamalalo go tswa toropokgolo ga Gaborone ke bitso Kgomotsego Tukile mme ke le bonye ba bitseng o ka thusa ke ena ranolang ka puo ya diata. Ha re tsena mo go tsone Morongwa yo hapegileng wa ditshwanelo tsa setho wa lekgotla la ditšhaba ka United Nations Dr. Albert Barume yo sa tswang go wetsa leeto la malatsi a 12 mono a re seemo sa botshelo jwa basarwa ga se se diwelang a gwetha puso go thusa go ba thabolola. Mo puisanong le babegadikgang Barume a re basarwa ba supile matshwenyego a tshwana go rontshwa ditshwanelo tsa go nna le lehatshe go nyelela ga ditso le ngwao le go tlhoka go nna le seabe mo tsamaisong ya lehatshe. Rutepego ka ona le thata mothanka. Barume a re merafe ya setso e tshwana le ya basarwa ba supile ha ba santse ba lebela kwa tlase le go thibelwa go nna mo mafelong a ba tholegang kwa go one. Tshekatsheko e supa gape ha ba ngorega ka go tlhoka kemedi mo matshegong a puso a akaretsang palamente, dikhansele le bogosi. Mme ebile ba gatelelwa kwa makgotleng a ditsheko ntateng ya letlhoko la bao ba ba tlhaloganyang diteme tsa bone. He said just one thing. He said, Mr. Barume, I'm asking you just one thing. Please ask the government to give back. Basarwa ba nkopile go kopa puso go ba seriti. Ba re ba eletsa go lemogwa gore ba nne le seabe mo go tsamaisweng ga lehatshe. Most of what goes on, they would like preferably constitutional recognition, legal recognition. Barume a re ditso diteme le ngwao ya batho bao le tsone di mo seemong sa go nyelela a gwetha puso go taka mananeo a itebagantseng le go di tsosolosa. A re go na le dikgwetho ha go ta mo thutong le thelo ya ditirelo ha dingwe di baya bana ba basarwa mo diphatseng tsa go tsololwa le go ka dirisiwa bothaswa. The right to culture and languages was absolutely highlighted for self-explanatory reasons that you can imagine. And then the right to... Ba supile ha ba thoka tshwanelo ya diteme le ngwao ba kopa le tshwanelo ya thuto e ba babalesegileng ka bana ba bone ba sa sireletsega. We have count of girls, young girls being left alone and being taken advantage of by the neighbors, surrounding communities. Pego eo e supa gape ha batho ba tshelela mo lehumeng ba kgapetswe kwa thoko mo ditirong le meamuso ya lehatshe. Ba kganelwa go ka tsoma le go epa digwere mme jaanong ba dirisiwa bokgoba mo ditirong tsa kwa merakeng le masimo. E tswelela e supa ha jaanong dikhamphane dingwe tsa meepo di thomile mo mahelong mangwe a ba tholegang mo go one. I did discuss with the government on the importance to develop a national standard on... Ke setse ke buile le puso ka botlhokwa jwa go taka lenaneo le le tla thusang basarwa go anywa dipoelo mo dikhamphaneng tse di direlang mo mafelong a ba tholegang mo go one. Including in the benefit sharing of different projects. Pego e go tlhaloswa e tla rolola puso go ka ntsha magatha a yone mme ta re morago e bewe pele khansele ya ditshwanelo tsa batho ya UN ngwaga o tlang. Lephatang la Banana Lepong le tshwaragane le mokgatlho wa C-Suit Botswana Fellowship Program le ne le phuthile bo maitsanape go tswa mehameng e harologanyeng go thathelela baeteledipele ba banana ka maele a go tsaya ditshwetso tse di maleba ko meberekong. Dithuto tse go akantswe gape gore di tla thusa banana go mekamekana le dikgwetho ba sa ithoboge le go tshepa bokgoni jwa pone go tsamaisa dikgwebo tse di ka phadisanang le tsa mahatshe a mangwe. Ruta dinthaka ke o lebogile ra dipotsane. Maikelelo a tshwaragano gare ga lephata la Banana Lebong le mokgatlho wa C-Suite ke go alosa baeteledipele ba thwathwa ba ba ka tsogang ba thamela banana ba bangwe ditiro. Maitamo a mangwe ke go ruta baeteledipele ba banana botlhokwa jwa go nna le seabe mo go diragatseng mananeo a tlhabololo ya lehatshe le go tsenya letsogo mo tebelopeleng ya 2036. Tshwanetse go baakanya itsholo la lehatshe la Botswana gompieno ka go ruta banana gore ba seka ba tsoga ba sotega. We are seeing a total decline to almost a non-existent of indigenous participation in the mainstream economy. It's factual. We can't run away from that.
That's a fact, and we need to acknowledge. Bana ba Botswana ba butsana mo thabololong ya itsholelo ya lehatshe la bone. Selo se se tona ke gore puso e a ba kgoreletsa. Factual. But it is our reality. We have to accept it, not to say it's the right reality. This new generation of bold, big-time dreamers like him, like Boamaholo and many others. Banana ba simola go bolela mabuso a pele gore ba itemele go godisa itsholelo ya lehatshe leno. We are global citizens. We can make it. We will create wealth for this country. Ba losa baeteledipele ba banana go ta thusa lehatshe la Botswana go phadisana le a mangwe. I want to say that legacy building in international relations means transforming access into. Ha re supegetsa banana magokonyana a boeteledipele re ba bulela ditsela tsa go bereka le mahatshe a mangwe. For them to stand tall abroad. Teledipele ba gateletse botlhokwa jwa go ruta banana ka tiriso ya madi gore ba kgone go dira dikokomane tsa ka moso dikhumo tsa sennela ruri. Ke o lebogile Radipotsane, Botswana Television, Gaborone. Makastrata yo mogolwane wa Molepolole re ga se itsewe Tonoki o gothile puso go gagamatsa maiteko a yone a itebagantseng le go lwantsha kgokgontsho ya pong ka go isimolola kwa moding. Ha bua ka la bobedi mo dipuisanyong tse di itebagantseng le go lwantsha kgokgontsho ya pong kwa Molepolole, re Tonoki o supile ha go simolodisa dithuto tse di itebagantseng le kgokgontsho ya pong kwa dikolong go ta kgona go rutuntsha bana go tswa kwa moding mme se se kgone go hokotsa dikgetsi tsa kgokgontsho ya pong mo isagong. A ruta Abigail Samson Kapego. Lentswa mananao a itebagantseng le go rutuntsha Batswana ka go kgontsha bong lefatshe ka bophara a tsweletseng sebe sa phiri ke gore kgokgontsho e santse e tsweletse ka go golela pele bogolo ja mo mafelong a tshwana le Molepolole. Re Tonoki o supile fa banana e le bona ba di gogang kwa pele mo dikganyeng tsa kgokgontsha bong ka jalo se se tshwanetse sa tlama puso go itebaganya le go e lwantsha go tswa ko moding ka mananao a tshwana le go simodisa dithuto tsa kgokgontsha bong mo dikolong. A re go dira jalo go tla dira go dikokomane tse di tlang di kgone go lemoga le go nna kgatlhano le maitshwaro a kang kgokgontsho mme se se ba ke gore go nne le kweletsa sa dikgetsi tsa kgokgontsho ya bong mo isagong. There are 560 cases tsa GBV tse leng gore di santse di le pele ga lekgotla ga di ise di sekiwe ke bontsi bo kalo bo re nang le bona. We must actually talk to our Ministry of Education for them to be able to include certain particular topics then where they can be able to invite authorities tse di lang le melao le melato ya Botswana gore di kgone gore di tsene mo dikolong, because batho ba bangwe di trateng they are graduates from our schools, particularly our high schools, that is junior secondary and the senior secondary schools. But what they go. So how I know what they have, how about what they go school one. Bogoro jwa bontse le bone ba gatela botlhokwa jwa popagano le ke monokeng ya bana le sabe mo letsholong la go emisa kgokgontsho a bong. Ke nako ya gore ba kwena batho ba Molepolole bogolo a borre re go introspect re sentse motse wa Molepolole hala go tu Molepolole dipolao go simolla gompieno re go bona gore dilo tse di boela go tlase re emise re dite mo phatleng ke ona mo pilong go re tse kgato go lape mo nne sekai sa gore ga o batle go kgontso go tiro mo nne sekai gore ga o batle go kgontso melao e ka tswa e dirwa di-policy di ka tswa di dirwa mme boammaaruri ke gore kgang e e dirwa ke rona batho mongwe le mongwe wa rona a eme ka dinao a etse ka tlhogalo mo boteng ga pelo ya gago ke gona re ka yang go. It is very delightful to see our leaders. Go a itumedisa go bona bogogo jwa motse bo eme ka dinao bo ikemisetse go lwantshana le kgokgontsha bong se ke maiteko a leng gore puso ya akgola. Concerted efforts the government doesn't take for granted. Dipuisanyo tse di ngwankile dikgwebo tse di kemetseng di akaretsa banka ya Absa e leng gore ba ne ba gatela maitlamo a bone a go ema nokeng mananeo otlhe a itebagantseng le go aga tšhaba ya kweneng e senang kgokgontsho a bong. Abigail Samson, BTV News, Molepolole.
Re tswelela le tsone ditshupo tsa bo 18 tsa Global Expo di tla tshwarwa go simolola kgwedi e tlang ya Phalane e 2 go ya kwa go e le 11. Ngwaga one ditshupo tseo di tla tshwara dipuisano ga gare ga baeteledipele ba dikgwebo tse di ikemetseng ka nosi le baeteledipele ba ba harologanyeng ba mahatshe go buisana ka dikgwebo tse di ka simololwang mo Botswana. Go tla nna gape le bokopano jo maitamo a jone e tla bong e le go ga badiragatsi le bagwebi sebaka sa go buisana ka ditsela tse di ka tsewang go godisa mmino, baruki ba diaparo le bothe ba ba nnang le seabe mo mogameng o. Global Expo ke ditshupo tse di simolotsweng ke Botswana Investment and Trade Center ka 2016 ka maikaelelo a go godisa itsholelo ka go bata babeeletsi go tswa kwa ntle le go rotloetsa bagwebi ba mono go taka maano a ka agang dikgwebo tse di itshetetseng. Wa tshwarela boga go bontse o ikantse rona dikgang tsa rona di a tswelela. Bani ba kgaolo ya Gaborone South ba kopile mo palamente wa kgaolo ya bone Re Nelson Ramaotwana go akogela go ta ka ditharabololo tse di ka thusang go hokotsa lethoko la ditiro le go tabolola kgaolo ya bone. Kopo eo e ne e dirwa ke bani ba kgaolwana ya Babusi, Bontleng le White City ka nako ya ha mo palamente a ne a buisa phuthego ya kgota kwa Bontleng. Mpho ke leboge ka pego. Le fa puso e tlhalositse fa itsholelo ya lefatshe e lebagane ke dikgwetlho, banne ba kgaolo ya Gaborone South ba kopile go tlhalosediwa gore puso e tla dirisa botsipa bofeng go tlhabolola le go thama mebereko mo kgaolong ya bone. Le makhanselara le mo palamente o tlotegala go ira gore le thame ditiro mo kgaolong ya Gaborone South ka gore ke kgaolo ke tsankere e na le batho ba thata mme le thoko la ditiro le dintsi. Re kopa gore le tsenya leina la White City mo lelemeng la lona e le re ha le buang teng le lona le itse gore go na le batho ba White City. Re le councilor re ile lenaneo le tabeng le mo bogautshwane ke dumela gore le tabele le ka re thusa ka dipone tsa mekgwatha e leng dipone tse re di tsenya tsa di-solar. Re le kgaolo ya Gaborone South re tsere tshwetso ya gone gore madi a rona a re tlholang re a dirisa ditirelo tsa CCP kana a re a bitsang ga constituency fund gongwe ngwaga o tlang mo kana ngwaga wa madi wa ngwaga o lo tlang wa 2025 ga rena go bona rena ditlhabolo tse re di eletsang jaaka ne re di eletsa ka gore sephatlo sa madi re setse re go re go thusa go bokamoso gore re hime seemo sa di-shift baitsanape ba itshulelo mme bone baitsanape ba ba supa gore ngwaga o hela kana o tang seemo se tabe se hetogile botoka go na le gompieko mme gone mo go tokagala go raya gore bao ba re ba neetse ditsholegelo ba tshwana bagodi ba rona gore ne re ba suleditse ma 1.8 be re ka leba le bone ba e leng gore ke bana ba dikolo tse dikgolwane ba re ba suleditse ma 2.5 le bone re ka bona gore nya mme seemo se tsogile yaanong re ka leka go ba koronya ke gore ke ra gore yaanong re name re itshokile ke seemo se se hitang sa nakwana. Mo parlamento wa kgaolo ya Gaborone South Re Nelson Ramaotwana o tlhaloseditse banni ba kgaolo ya Gaborone South fa puso e itamile go thama mebereko. Re neetswe lehatshe la 176 hectares ko Tamonka mme re neelwa ke ba ministry wa ga Tona Winter Molutsi wa tourism ke ba body ya Botswana Tourism Organization gore go ra gore yaanong go ye go dirwa lehilo la itusobodutu le bojanala gore ka go dira yalo go ra gore bagwebi ba taba investor go tabe go tsa ditiro mo kgaolong ya rona bana ba rona ba tabe ba go bona ditiro gape go tsenya letseno mo lehatsheng godimo ga mo go ra gore bana ba bereka. Phuthego ya kgotla e ne le bontla jwa go tlhalosetsa banni ba kgaolo ya Gaborone South ka melawana kakanyetso e fetisitsweng ko palamenteng le ditlhabololo tse di tla dirwang mo kgaolong ya bone. Mpho ke leboge Botswana Television Gaborone.
Lehatsheng la Botswana le dirisana le bana le seabe ba monogae ga mmogo le makgotla a mahatshe go rurihatsa ha le diragatsa tumelano ya Montreal Protocol e tamang mahatshe a thabologang go hedisa tiriso ya digase dingwe tse di dirisiwang mo ditsidihatsing le dihetaphego ka dina le seabe se se tona mo go kgotleleng lesire la loapi ke gore ozone layer. A bua kwa segopotsong sa go sireletsa lesire la loapi mogolwane wa lekalana la tepoloapi re o disitse ke o tsene o tlhalositse ha go tshwaragana le makalana a go ta nologatsa tiro e gore lehatshe la tege mo maitamong a lone ke o lebogile ra dipotsane ka dintlha. Ka ngwaga wa 1987 lehatshe la Botswana le ne la ba monwana ditumelano tsa Montreal Protocol tse di laolang ka ga mahatshe a hetang le go dirisa digese tse di kokonelang le go senya lesire la loapi. Morago ga ditumalano tseo lehatshe leno le ne la supa thwagalo ka go dira ditiiseletso tse di laolang go tsena le go tswa ga digese tse di borai ka melelwane ya Botswana. A protocol was amended several times, first in 1990 in London, where it added additional substances to the list. Ditumalano tseo di baakantswe makgetho a le mmala go sengwa digese tse dingwe tse di sa siamelang lesire la loapi. We are talking to the national response. Then in 92 there was the Copenhagen Amendment which added yet more substances to this list. Our collective efforts, no matter how small, will contribute to us protecting the ozone layer. If we don't protect the ozone layer, the impacts are unfortunately... Ngoleng wa hatsa kgato ya go sireletsa lesire la loapi re le hatse re ka tswelela ka go gatela pele ha re sa dire jalo ditamorago e tanna tse di bothoko. The floods, the cancers from the UV rays are not selective. Manukunoko a go jaga ga lesire la loapi a thalosiwa le borai mo botsogong ja batho ka jalo go le botlhokwa gore maiteko a go babalela lesire leo a tsabe ka thwagalo ka go tsaya maikarabelo a go dirisa gese e sa ameng lesire la loapi. But how to mo fridge ya gago mo siding on the side at the back even how bula there's a sticker ra se o sena le lina la gas ya fridge ya gago lina la deleta simola ka R like I said R or R refrigerant so your fridge will say R600 or R22 or aircon ya koloi how bula go boneteng just at the top there's a name R134A. That's how you know. The issues of funding. Mahatshe a thabologang a tsaya kae madi a go sireletsa lesire la loapi. All these funding mechanisms. So most of the developing countries, especially Africa, have failed to attract. Bontsi ja mahatshe a thabologang ga a sa le ditaelo morago ka moo go nna bokete mo go bone gore ba kope madi ao mme one a teng. In their respective countries, or they have not established structures that could attract. Ka lephata la tepoloapi maiteko a dirwang ke mahatshe a go sireletsa lesire la loapi go boela kwa seemong se se siameng a tla supa maduo dingwaga di le 20 tse di tang. Ke o lebogela re dipotsane Botswana Television ga borone. a re lebatsa mahatsa sele tautona wa Africa Borwa kana South Africa re Cyril Ramaphosa o thomile lekoko le lešwa la boathudi le leta batisisang ka dipelaelo tse di neng tsa dirwa ke mookamedi wa mapodisi ko KwaZulu-Natal Nhlanhla Mkhwanazi ka kgwedi ya Phukwi monongwaga tse di amanyang mapolotiki mangwe le digongwana tsa dirukuthi. Lekoko leo le lokametsweng ke moathudi wa pele wa kgotlatshekelo ya molao motheo le ne la simolola go reetsa bosupi le hantswa go nnile le madiadia ko tshimologong. Mkhwanazi o ne a supa ha belaela ha tona wa mapodisi Resenzo Mshunu a kgoreletsa dipatisiso tsa dipolao tse di thotelediwang ke sepolotiki. Mkhwanazi o supile ha ikaelela go supa matshosetsi a tswelelang ka go senya tsamaiso ya bosekisi a supa ha tsamaiso ya bosekisi e ka phuthama ha go ka se tsewe dikgato tse di maleba. A re go le jalo e re go ntse go le jalo pego ya lekoko leo e sologetswe mo dikgweding tse tharo. Tsontserna me re di tshwere gone ho a re tse jaanong tsa metshameko le Tumong Patane.
Motswetso Madumeng ka mogela ka dikgang tsa gago tsa metshameko tsa mosong ono. Re di simololle fa ka tsa motshameko wa chess kwa gone ditlhopha tsa setšhaba tsa motshameko wa chess tsa bana ba dingwaga tse di kwa tlase ga boroba bobedi le 10 di emeletseng go leba kwa Kazakhstan kwa di yang go tsenelela kgaisano ya World Cadet Chess Championships 2025. Setlhopha sa Botswana se akaretsa mokatisi Pudungwane Lesole, batshameki Vanya ke bona one le Atang Fadzani. A re utlwe pego ka go rata moeng. Mokatisi a re e re kaelela ntlha batshameki ba ya go tsenelela metshameko ya go tshwana le go tla ba ya mo seemong se se siameng sa go ka lemogwa le go ithuta mo go ba bangwe. Re ka solofela gore our athletes ba go gain the much needed exposure because usually they play continentally but tebe la ntlha ba go ka tsena mo staging sone se. So the idea ke gore ba nne le that feel for the world stage environment. So re ka soletsa Batswana gore bana ba utaka the initial ratings, the FIDE ratings, and also ba se ba rated ba ta gain the ratings and kana ba improve the rankings globally. Mokamedi wa tsa tlhabololo metshameko Lorato Dithapelo a re metshameko e tla thusa go bula batshameki matlho ga mmogo le go ba thusa go tokafatsa di-ranking tsa bone. Okay, this World Cadet Tournament is one of the tournament kgaisano ke kgaisano e leng gore e tla thusa batshameki go oketsa di-ranking tsa bone ka gore re setse re na le ba le babedi ba e leng gore ga ba ise ba reitewe mme gape e tla ba thusa le gone gore ba lemogiwe lefatshe ka bophara. titles in the process, so reaching it helped them to be titled players. Batshameki ba supile fa ba ipaakanyeditse metshameko mme ebile ba ya go dira ka gotlhe go tla ka dietsele. I want to go to Kazakhstan. Ke batla go ya dikgaisanong gore ke tle ke tseye maemo a ntle le gone go dira lefatshe la me motlotlo ga mmogo le batho ba mafatshe a mangwe. And other people from different countries. Was fun and I was ke ikatisa thata go ipaakanyetsa dikgaisano tse. And games. Metshameko ya World Cadet Chess Championship e tseneletsweng ke mafatshe ka bontsi ya akaretsa America, China le India e tla simolola kgwedi yono e le 12 mme tla wela kgwedi ya Phalane e rogwa. Go rata moeng BTV Sport Gaborone. Dikgang go le dinao tsone tsa re mokatisi wa setlhopha sa Gaborone United Dimitar Pantev o solofeditse setšhaba gore ba go dira gotlhe go tswa ka maduo a nametsang mo gaisanong ya ditlhopha tsa Africa ya Champions League tota ya CAF Champions League fa ba thulana le setlhopha sa Simba sa kwa Tanzania. Go solofetse motshameko o mashetla jaaka bobedi jo bo tla thulana kwa lebaleng la Obetitani Chulume kwa Francistown. A re utlwe a Bampiet. Setlhopha sa monogae Gaborone United se ipaakanyetsa go tsaya karolo mo kgaisanong ya Afrika lekgetho la boraro ka mafelo a beke eno ko lebaleng la Obetitani Chulume. Mokatisi Pentave o tlhalositse fa ba gagamaditse thata mo go itlhoketseng jaaka ba tla bo ba lebagana le setlhopha sa Simba SC se se na le maitemogelo a go godimo mo dikgaisanong tsa Selebegose. Preparation was well. I think that the guys are ready. Dipaakanyo tsa motshameko di tsamaya sentle jaaka re tla bo re ipaakanyetsa go thulana le setlhopha se se mashetla se se nang le maitemogelo a go godimo. Very famous and expensive players. Captain wa setlhopha Lebogang Ditsele a re e re lentswe setlhopha se na le dikgobalo ba ikemiseditse go supa bokgoni jwa bone mo kgaisanong e. O tswelela ka go tlhalosa fa dumela thata mo bokgoning jwa setlhopha sa gagwe a supa fa go le botlhokwa thata go ikanya ikatiso e ba ntseng ba e dira go ka fenya setlhopha sa Simba SC e ba dumelang fa e na le maitemogelo a magolwane mo dikgaisanong tsa CAF. Been working together this week and preparing well. Re ntse re bereka mmogo re le setlhopha ka maikelo a gore re kgone go ya ko legatong le le latela mo kgaisanong. That is why we want to win on Ghetto so that when we get there we go there we want to draw that side. Mo godimo ga mo Pentave o ne a bua ka fa maitemogelo a gagwe le mokatisi ga mmogo le batshameki go tswa go dikgaisanong tsa mafatshefatshe tse di fetileng di tla mo thusa thata mo go lomaganyeng setlhopha se se mashetla se se tla tokafatsang tshameko go ba fa sebaka sa go tlhatlhogela kwa tikologong e latelang ya ditlhotshwana.
Even last season, nobody believed in us and nobody trusted that we can go through the first two preliminary rounds and to go in and reach group stage. So I think this season, Geo is better than quality, and we got some good players. We add quality to our squad, so I think that our chances are not bad. Tikologo ya bobedi ya legato la ntlha e tla tshameka kgwedi ya Lwetse e le 26 go tsena e le 22 seo se tlhagolela tsela legato la bobedi le le tla tshamekiwang ka kgwedi ya Phalane go tlhomamisa gore ba fetela kwa legatong la ditlhotshwana kana group stage. Abampit, BTV Sport, Gaborone. A re galele ha ka tsa motshameko wa taekwondo kwa gone le khotla la Botswana Taekwondo Federation le Botswana National Sports Commission di ne di tshwere ididuntso ya bakatisi ya malatsi a matlhano ye simolotseng kgwedi eno e le 10 go fitla e le 15 maikelo e le go tlhokotsa bokgoni jwa bone le go ipaakanyetsa dikgaisanyo tsa Dakar 2026 Youth Olympics gamogo jalo le Los Angeles 2026 Olympic Games a re utlwe pego ka botlalo ka Michelle Sekopo. Ithutuntsho eo ya malatsi a matlhano e neng e tshwaretswe ko sekolong sa Buwan e file bakatisi ba monogae ba le 30 sebaka sa go ithuta matsipa a mantsi mo go ageng batshameki go ba rutuntsha le ka pabalesego le tshireletso ya bone mo metshamekong. The areas that we saw we needed a lot of development was in coaches that can produce talent. So obviously through the Olympic Solidarity Program we applied and we are able to deliver this technical training course. It was very important for coaches to see what international athletes are currently doing in terms of their regimes, their techniques and tactics. Moeteledipele wa lekgotla la taekwondo Tumelo Mapila a re e re lentswa e le la ntlha ba dira ithutuntsho ya mofuta o itumeletse dipalo tsa batsaya karolo mego ya pele o eletsa fa dipalo tsa bomme le borre di ka lekalekana. So as a follow-up out of this training course, we also have a quota of 10. Of that 10 that would actually go sit and write the certification for level 1 coaching. We are going to ensure that we meet our quota of 5 female as a minimum. Kamara Mohammed yo neng e le mongwe wa bakatisi ba bane ba eteletse ithutuntsho pele eo a re o kgonne go lemoga bokgoni mo bakatising ka ba kgonne go kapa tsotlhe tse a neng a di ba ruta. Mokatisi Mohammed a re lefatshe la Botswana le itsege thata ka go godisa dinaletsana mo go tsa metshameko. Botswana athletes got so many talent. The World Taekwondo will support a lot the Botswana Taekwondo Federation, maybe giving equipment because they need it, and also giving scholarship. This is a major milestone for us. We've really been working towards this for over a year now. It's quite a rigorous process to be able to get the Olympic Solidarity funding to deliver a course like this. Katlego ya ithutuntsho ena e tshwaya kgatelopele ya botlhokwa mo motshamekong wa taekwondo mo Botswana jaaka bakatisi ba nyile botsipa jo bontsi jo bo ka thusang go godisa motshameko o le go rotloetsa batshameki ka motshameko o monogae. Michelle Sekopo, BTV Sport. O tsware di be khutlo gonefa ka jana le kana go tsotlhe tswela o ikantse rona mosoki o. Bagaetso, hurt people will hurt other people. So let's break the cycle of violence. Seek help, even if you were abused many years ago. Do not wait for a volcanic eruption of your emotions. Say no to gender-based violence. It starts with you. How are you? Really, how are you? If this question irritates you, if it sparks a lump in your throat, please get help and talk about it and say no to any form of violence. Nearly 1 in 4 females